Varstu sammála þeirri aðgerð að veita Kaupþingi þetta lán vegna þess að það eru svona einhverjar sögur það að það hafi verið óeining það innan bankastjórnarinnar? Það var algjör eining það og ég tilkynnti bankastjóra Kaupþings að það verið niðurstaðan. Það er algjör eining það verið eining vill okkar þryggja félagana í öllum málum. Auðvitað ræðum málum og nálgust kannski einstaka sinnum með mismunandi hætti, en það verið ekkert mál frá okkur verið afgreitt í ágreiningi. Þegar Glitnismáli kemur upp hérna fyrir rúmri viku, þá tala eigendur Glitnis það að þetta sé stærsta bankarán Íslandssögunnar. Að þeir labbi inn til ykkar, inn í Seðlabanka og þeir missi öll forræði, svona spjall einhvers konar fyrirgreiðslu mögulega breytist í það að bankinn bara þjóðnýttur. Þetta er mjög einföldu mynd, satt best að segja. Þeir lýsa þessu svona. Þeir halda því fram að þú hafi runnið þannig. Já, það er skökk lýsing hjá þeim. Þegar menn koma til Seðlabanka og tala fjárhagsvandræði sín, þá er það ekki bara eitthvað kaffispjall. Menn hafa samband við okkur og segjast þurfa nauðsynlega að hitta okkur fyrirvaralaust og reyndar af því að sá góði maður Þorsteinn Már hefur nú sagt að hann vantreysti mér, hann heimtaði fund með mér einum. Ég vildi frekar að við erum 3 en hann vildi treysta mér svona allar manna best, þannig að hann vildi fund með okkur einum og þegar hann hefði borið sitt erindi fyrir mig einan þá sagði ég við hann að ég vildi ekki vera á eintælum svona mál og óskaði eftir því að mínir félagar kæmu til fundarins, þannig við værum allir 3 á fundinum. Og þá var það sagt að menn þyrftu 600 milljónir evra til lengri tíma til að fleyta sér í 2-3 mánuði út árið, 80 milljarðar króna til að fleyta sér út árið, 3/4 af gjaldeyrisvarasjóði þjóðarinnar og það var auðvitað algjörlega ljóst að slík fyrirgreiðsla var fráleit. Var það bara á fyrstu stund? Það var nú reyndar þannig að þeir buðu sem veð, þar sem þeir kölluðu krem de la crème í þeirra eignasafni sem voru veðbréf á þjónustíðina við norska olíuiðnaðinn og svo á sunnudegi, og auðvitað var vitað að þetta var að klárast helgina, að þá var það upplýst að þeir gæti ekki láta þau veð því það væri skilmálur í þeim veðum sem bönnuðu þeim að láta það til stofnunar eins og Seðlabankans. Og þá var byrjað að senda inn alls konar svona þeir segjast reyndar hafa sendt annars konar veð á sunnudegi sem aldrei voru tæk. Þeir segjast reyndar Davíð hafa sendt veðin á laugardegi og það hafi legið tölvupóstur ólesin í innbóksi starfsmanns Seðlabankans langt fram á sunnudag. Það er ekki rétt. Og jafnvel þó það væri rétt, þá voru þau veð og þeir vissu það vel að þau veð voru þess efnis að Seðlabankinn tæki þau aldrei, hefði ekki leyfi til að taka það endurskoðandi bankans, hefðu sett okkur mjög í vont ljós hefðu tekið þau veð. Er það alveg handörugt að þetta veð þeirra var svona miklu verra heldur en Kaupþingsmáli vegna þess að maður heyrir það Glitnismegin frá að þeirra mat það að svo sé ekki. Ég meina, nú erum við með veð í Kaupþingi, í þessum danska banka og bankastarfsemi nú kannski ekki endilega með traust í dag. Þetta var, skal ég segja, alls konar samtíningur, bílalán og alls konar samtíningur sem að ástabréf sem við köllum svo sem engin trygging fyrir og svo framvegis. En ég vil nú helst ekki fara yfir einstaka atriði, það var augljóst að þessi veð hefði aldrei duga. En þess utan, og það er megin atriði, að þá áttu við að fara að lána 80 milljarða einhvern tíma án þess að nokkuð verið séð hægt var að bjarga málunum með því og mjög fljótlega upp úr því að ljóst að bankinn var komin í stórkostleg vandræði aftur og við blasti gjalda í marsmánuði sem ekkert að fyrir sig hvernig menn að ráða við upp á 1,1 milljarð evra. Má ekki alveg draga upp það mynd að eftir að Glitnir lendir í þessu að ríkið fer þar inn, að þá fyrst fari hér alltaf hrynja vegna þess að skuldatryggingarnálögin breytast hratt til hins verra og allt það, að í raun og veru innkoma ríkisins inn í Glitni hafi í raun og veru komið þessari skriðastað sem við núna erum að greiða úr. Þetta finnst mér afskaplega sniðug og skemmtileg skýring en dálítið hlægileg væga sagt. Það er nú mikið af málsmetandi mönnum sem að halda þessu staðfestu. Já, þeir eru ábyggilega ágætir menn og málsmetandi og allt það. En það er þannig að það sem að verður til þess að það auðvitað lækka matið á Glitni er það upplýsist að bankinn er komin í greiðsluþrot. Hann þarf að leita eftir þrautavara láni við Seðlabankann. Það er það sem verður til þess að matið lækkar að bankinn lækkar stórkostlega í verði. Að segja að ríkisvaldið, almenningur ætla að koma inn með nýtt hlutafé upp á 80 milljarða, að það hafi lækkað bankann en ekki hitt að bankinn var komin í þrot Hvað er þín yfirlýsingu þarna mánudagsmorgunum að bankinn væri gjaldþrota? Að sjálfsögðu var hann það. Hann var komin í greiðsluþrot. Bankinn sem er komin í greiðsluþrot fer beint í gjaldþrot. Þannig er það nú bara.
Þannig að lýsa, það er eins og, þetta svolítið skrítið. Þetta svona eins og að segja, það kviknað í húsinu, svo kemur slökkviliðið til að reyna að bjarga hlutunum, þá segja menn, sáuð alla gufuna sem kom þegar slökkviliðið kom og sjáuð húsið, hvernig það eftir að slökkviliðið hefur verið að slökkva í því. Þetta algjörlega fáránlegt því miður. En þeir upplifa það og þú skynjar það sjálfur, Davíð, að það er rosalega reiði í þeirra hópi og þeir fullir það fullum fötum að þú sért í raun og veru bara hefnaðinn þarna aðaleigandunum. Já, ég ætla nú ekki að vera í umræðum á því plani, en menn mega trúa því og ég skil mjög vel að menn eru allir svektir, heldur að Landsbankinn menn sé ekki svektir núna, þeirra hlutabréf hafa gufað upp. Er ég að hefna mín eitthvað á þeim eða einhver? Þetta er ekki hægt að tala um málun svona. Það er ákveðin aðalega búin að tala þannig í mörg ár að allt sem öll þeirra vandræði stafa því að ég sé einhvers staðar bak við tjöldin eins og Guðjón bak við tjöldin að rekja þá og ég hafi svo óskarlegt afl og kraft að ég hafi ívið öll þeirra veldi og hvað eina og ég er bara ekkert að hugsa um það. En þannig ég get ekki rætt við elsku vinnur á þessum nótum. En þeir til dæmis haldaði fram að þú hafir bara verið vanhæfur þessu máli vegna deilnaðina við Jón Ásgeir. Það sagði stjórnarformaður Glitnis hér hjá okkur. Já, en ég hef nú ekki deilt mikið við Jón Ásgeir svo ég veit til, það var alveg verið deilt á mig og hálfu þeirra fjölmiðla, ég svara aldrei eins og tekur eftir. En ég velti nú fyrir mér, ef það væri nú svo að ég væri vanhæfur á þeim ástæðum, þá er það vantilega búið að liggja fyrir 3-4 árið það ekki. Af hverju vildi þá aðalega tala við mig og bara mig einan? Hann hlaut að vita því þá að ég veri algjörlega vanhæfur og búin að vera það í 3-4 ár, því að áráslutunum mig úr þeim áttum hafa verið staðið í 3-4 ár, ég hef aldrei svarað. Ég hef aldrei svarað. Var algjörlega útilokað að fara einhverja mildilegri leið og þannig að hún væri kannski hafnari við gagnrýni vegna þess að til að mynda kemur það fram í fjölmiðlum að hagdeild bankans hafi ekki verið með í ráðum og samskipti við bankan sjálfan hafi verið í miklu lágmarki og þetta hafi svona kannski verið flöstusleg og illa unnið af ykkur. Það var ekki flöstusleg unnið en auðvitað var það hratt unnið. Og það er nú gjarnan varðandi svona banka og svona krísu. Þú sér það í Bandaríkjunum eins og með Bear Stearns, miklu stærri banki. Þar verða menn að gera þetta, leiða menn fá þetta í fangið og laugardegi og sunnudegi og vera búnir áður en markaðir opna. Það er ekki létt að gera það. Það er ekki, auðvitað myndum við kjósa að vera 2-3 mánuði. En hvað með svona þessi... En það er ekki hægt. Hvað með samskiptin við bankan að þeir vissu aldrei alla helgina hvað verið í gangi? Menn voru að ræða saman möguleika og þeir hjálpa þessu banka. Og niðurstaðan var svo að setja inn 600 milljarða evra og af almannafé 84 milljarða íslenska króna inn í hlutafé og láta hluthafanna njóta þess, njóta vafans, ef svo má segja. Í Danmörku, í Bandaríkjunum, þá hefðu menn farið þá leið að skera hluthafanna alveg niður tróg. Við gerðum það ekki, að því menn ætluðu að reyna að hafa svona samstarf og samvinnu, en síðan kemur endur á daginn að það er miklu meiri erfiðleikar í bankanum heldur maður hélt. Kemur til greina, Davíð, að þetta endi þannig, svona í ljósið þess sem gerir síðan viku síðan með Landsbankann, að ríkið bakki út úr þessum samningi við Glitnismenn og bankinn verið tekið niður að fullu líkt og gert það með Landsbankann. En nú er það þannig að þetta er ekki lengur í höndum Seðlabankans. Þetta er í höndum bankasjálfs Glitnis, annars vegar, og þess aðila ríkisins sem hefur tilkynnt að þeir ætla að leggja fram hlutafé í bankan á aðalfundi eða eftir hlutafund sem á að vera á laugardaginn. En það verður náttúrulega að vera til banki. Ríkið hefur ekki tekið neina ábyrgð á þessum banka. Ríkið hefur ekki lagt neina peninga ennþá inn í þennan banka. Það er 80 milljónir hlutafé, já. Það hefur ekki gert það ennþá. Vegna þess að hluthafarnir, aðaleigundirnir, þeir drógu að halda hlutafund. Ef þeir hefðu haldið hlutafund strax á mánudeginum eins og boðað hann strax á mánudegi, þá hefði ríkið neyðst, ef við getum sagt svo, til að koma mánudaginn var með þess 84 milljarða. En af því þeir gerðu það ekki, þá veit maður ekki hvort að banki verið til. En væri heppilegt bara í ljósið þessum og eftir gerðist að ríki gerði það svona bara til þess að gæta jafnræðis í raun og veru, því þú ert í raun og veru að lýsa því að bankin sé í raun og veru bara afskaplega illa laskaður. Bankin á mjög erfitt, það er alveg rétt. En það er margt gott þennan banka, mann hefur gert marga góða hluti, en það þarf mjög mikla peninga til að koma inn og bankin þarf að vera starfhæfur og starfandi til að ríkið leggja hann hlutafé á laugardaginn. Ef hann verður það ekki, hann verður ekki lengur til, þá mun ríkið að sjálfsög ekki leggja hlutafé inn í banka sem ekki lengur til. Það gefur auðvitað. En þetta er eins og segið, þetta er ekki mín ákvörðun
heldur ríkisstjórnarinnar og ráðherranna. En það rétt að svona lykil starfsmenn í Seðlabankanum, Hagdeildin og aðrir sé ekki með í ráðum þegar þetta er gert? Er þetta bara þið þrír sem að einhvern veginn möndlið þetta bankastjórarnir eða? Nei, það var náttúrulega þannig, menn hafa búið til þetta svona fjölmiðla spinn. Menn spurðu Hagdeildina eða hagfræðisviðið, voru þið látnir gera eitthvað, einhver athugun, nóttina á þessum kostum, hagfræðikostum. Það stóð aldrei til og þeir vissu vel að það stóð aldrei til og ég veit ekki þess að þeir hafa talið inn að sérstaklega þörf á því. En þegar þeir sjálfsögðu nei, þá var reynt að mála það eins og það veri eitthvað skrítið. Það var bara ekkert skrítið, það stóð aldrei til. En kann menn ekki afleiðingarnar af því og skoða hvaða atburðarás geti farið af stað og eftir? Við erum að horfa á það og það sjá menn að banki er að fara í þrot. Og það vita allir að afleiðingarnar af því orðsporsáhættan verður mikil og menn ákváðu að reyna að bjarga því með peningum almennings. Og það var rosalega vanþakkað. Ég hef aldrei vitað meiri vanþakklæti nokkurra manna. Finnst þér það, já? Já, að þegar að þegar ríkisvaldið sem ber engin skylda til þess að reyna að viðhalda stöðuleika, ákveður að leggja fram 84 milljarða af peningum almennings og setja þau ákveðna áhættu. En Seðlabankinn á líka veita bönkum svona ákveðna lánafyrirgreiðslu og á ögurstundum, lánveitandi til þrautavara og allt það. Guð minn góður, þetta var nú heldur betur þess áttar aðgerð. Lán til þrautavara er aldrei veitt nema að bankinn, þar sé Seðlabankinn og ríkið seti mjög hörð skilyrði, oftast næður seti stjórnendurna af, oftast næður seti forstjórana af og svo framvegis. Þannig að, en að segja við ekki veitt fyrirgreiðslu, það er þannig meira að segja að við höfum veitt bönkunum svo mikla fyrirgreiðslu, við höfum veitt um 500 milljarða viku hverri í þjónustu. Við höfum fimmfaldað það frá bara fyrir 2 árum. Og hlutfallslega veitum við miklu meiri fyrirgreiðslu heldur nokkur annar aðili gerir við þessa banka. Og auðvitað þegar bankarnir fara illa, þá mun Seðlabankinn tapa miklum peningum vegna þessara fyrirgreiðslu. En Davíð, hvernig gerist það í þessu samfélagi okkar? Það sem búið að vera að tala svo mikið um útrásina, það búið að vera að tala svo mikið um snjöllu bankamenn og allt þetta íslenska efnaðarsundur, að við stöndum hérna allt í einu, hálf berröðsöðalsumul og það eru bara allir einhvern veginn allt niður í sig. Ég hef aldrei verið að bera lof á þessa útrás. Ég fannst hún alltaf vera mikið furðuverk. Já. Mikið furðuverk. Ég verð að segja það alveg eins og er. En hún hófst náttúrulega í því árferði sem að þú skapaðir og bjóst inn og þú einkavæddir bankana. Jú, það þýðir ekki það að ég beri síðan ábyrgð á því ef menn fara ógætilega með það alltaf þá hluti. Það sem ég er að segja, útrás sem byggði á því að kaupa hluti, skuldsetja þá, kaupa aðra hluti, skuldsetja þá, kaupa enn hluti og skuldsetja þá, skuldsetja eignarhaldsfélögin sem áttu fasteignir, skuldsetja þær í topp, fá síðan lán í bönkum og halda að þessi spilaborg geti gengið til eilíðar. Ég söng aldrei þennan útrás og söng. Spurningin mín er kannski Davíð, af hverju er ekki til eitthvað regluverk og eitthvað system í kerfinu okkar sem kemur í veg fyrir þetta, hvort sem það er á vettvangi ríkisstjórnar eða í eftirliti Seðlabanka, fjármálaeftirlits, hvernig í ósköpunum getur þetta gerst?